えっと、今日はですね、この絵を見ながら、えー、英語にしていくんですけれども、この英語、絵を見ていく。綺麗ですね。この壺ね、ガラスの壺かな。グラスパー t っていうのかな。ランタンかな。どうでしょうね。これを、まあ、えー、日本語で、まず考えましょう。日本語で10個、キーワード、これに関するキーワードをちょっと、えー、っと、考えてみました。これランプですよね。 ライト、一緒に読んでいきましょうか。せーの。ランプ、ライト、花柄。そうだよね。ガラス、鮮やかな、カラフル、複雑。テーブル、あ、テーブルありますよね。木のね、古いね。装飾、照明。で、これ英語にするわけです。英語も読みましょう。ランプ、ライト、フローラル、グラス、バイブラント、カラフォー、イントリケット、テーブル、デイコー、イルミネーション。 こんな感じね。これ文章にするとこうなります。じゃあ言ってみましょう一緒にね。美しく作られたランプは鮮やかな色彩のガラス球に繊細な花柄が施されています。暖色と寒色はシームレスに融合し木製のテーブルの上に置かれると精巧なディテールを照らします。はいこういう感じね。そうだよねじゃ One, 2, 3. A beautifully crafted lamp features a delicate floral design on a vibrant, colorful glass orb. Warm and cool tones blend seamlessly, illuminating the intricate details as it sits atop a wooden table. 次はこの絵です。空かな? じゃあまずキーワード。空、夕焼け、雲、活気のある、ドラマチックな、カラフルな、自然、夕方、雰囲気、風光明媚な。<laughs> 英語で言うと、スカイ、サンセット、クラウド、バイブラント、ドラマティック、カラフォー、ネイチャー、イブニング、アトモスフェア、シーニック。じゃあこれ文章にしましょう。 鮮やかな空は青深い青、燃えるようなオレンジ。優しい紫が混ざり合って描かれています。雲の切れ間がドラマチックな夕焼けの色を映し出し、息を呑むほどダイナミックなシーンを作り出しています。英語でいきます。1、2、3。A vibrant sky is painted with a mix of deep blue, fiery oranges, and gentle purples. Wisps of clouds reflect the colors of a dramatic sunset, creating a breathtakingly dramatic scene. もう一つ行きましょうか。似てる感じだよね。ちょっと今の絵の下のあたりかな、これはね。夕焼け、雲、雲空、風景、丘、木々、活気のあるドラマチックな夕方、風景。 sunset, clouds, sky, landscape, hills, trees, vibrant, dramatic, evening, scenery. ドラマチックな色彩の夕焼けが高くそびえるふわふわ,のくふわふわの雲で満たされた空を照らします。下の景色にはなだらかな丘と木々のシルエットが特徴的で、本当だ。 A dramatic sunset with vibrant colors illuminates a sky filled with towering, fluffy clouds. The landscape below features rolling hills and silhouetted trees, creating a scene contrast to the fiery sky above.